Yunus sábor fore Allah laánot tulir dua gorer Romzan loi. Ede beggún gorí félaiye, añárar lasor maze añárar Rohingyare ledar gorí golai, golai re dai diri. Allah laánot forok tor fore. Añárar murubbi añáre tui golai raikkós. Ruzar maze ne tuáñra añára beggúnor baf mare de, bái bondure, hóbor sána ziyarat gorí fariba, zai fariba de, yar ruza de fura, tui dai, yar hankir fua, ya añárar halot ki gorí dili de? Añárar murubbi añáre ziyol gola di dai de niki? Soitanor zon Allah laánot tor fore. Allah ye tore ze feeling ot turor, he feeling ot maze tore ek kalika feeling ot zara are mari felok. Talla dua héndilla ya. Uddir biyakkolor fua. Goitte goitte añárar ledar gora ziyol gola dili. Mog bagire fani kala bali decor bútore. Mog bagire fani kala aro, dabai ocuk gori aro decor bútore gola dili. Añárar murubbi are ziyol gola are fosai dili. Tarfore ruzar, giya wa Romzanor usilare munti loi aro, tarfore Allah laánot. Añára Abu Ammar Jununir gozob tor fore forok. Añára Rohingya tiyar gozob tor fore forok. Añára Rohingyalla zedún bodgumaini gorí tuáñra ham goror. Inor fore Allah laánot. Inor fore Allah laánot. Zedún mujahidore dóri baijja mari felaila. Beggún tuáñrar bolor duara, tuáñra bol di gorí baijje de. Zedún mujahid ziyol gola dila. Zedún gora, zedún goijjo, zedún zero point mailla. Beggún tuáñra goilla di. Tuáñra bol di de, añí tore in gora bole de Allah. Sóiyi garsi tui Kúdaye zanos. Allah laánot forok hamin zetará goijje tarár fore Allah laánot, ó Kúda. Allah laánot forok inor fore, Allah laánot forok. Añára zen zor gen, añára Junun ware eri di za goijje na. En sira kela hore zor goi tui hore. Taksa na, himmot ala morot yar taksa na. Sor bore de jan base da edde. Allah ye saile zera ese re mori zai faribi. Mori zaibi goi. Añára Abu Ammar goi buzurg gora tui, buzurg gunor dóri ar tui ziyol gola diyare fela da edde. Allah laánot tor fore, Allah laánot. Israilore bicí tiya modot goijje buli tiya, bicí tiya modot goijje hoódde. Uçe soromaye guri guri fuain dóle ba, zena tena goijje der itiye camel asé hoóddiya. Itiye añálla guri Israilore tiya foicá modot goijje diriya. Guri guri fuain dóle zor gora háiye, ec goijje, hec goijje, gori bade mari félaiye, ar dece taito no de hoóddiya, hotá gom funaille diya, ere itiye ek lombor, itiye ek lombor asé hoóddiya, ISIr maze, foicá wala ókkol ISI goitte tadere, itiye giye hoóddiya. Allah ye gura gura fuain hínor gozob fui tora mori zos goi, tui mori zagoi. Udde zaura Inussa. Ki ottor ham gori dili mala tui añárar murubbi are, e? Idda e bosór kurbani no tuáñra, idda hode tuáñra bammar hobor ziyarat gori fare, dece zai fare, añkoi baire gua di aro, tuáñr baire fori aro besara no aire kessú falla itara ara sahara dibo de falla hoi. Besara ba ai motto tui dori gorai zodde. Allar e munafiki hín Kúdaye deikké, ki tui ki munafiki goijjós, ki añárar Rohingya lidare munafiki goijjós, añára de bútoror hotá no zani. Osóde tui munafiki goijjós hoile tor fore Allar laánot, tor fore Allar laánot, tor fore Allar gozob hín, taralli gozob hín, añárar muzulumor gozob beggún tor fore forok. Tui zedún PPM fulic ókkol lagai di raikkós, añárar mujahidor bái dóri baijja mari félai bolla de, fani di tara baijja mari félai, arasa baijja mari félai bolla, honó ekkán de bisar no gori de aiyór, Allar laánot forok tor fore, Allar laánot forok. Aicca, cúkuriya, biyar dino, maf gori di, assalamu alaikum.